Тӳперен шур юр пӗрчисем шурӑ лӗпӗшсем евӗрех ташӑ ташланӑн ӳкеҫҫӗ. Хӗлӗн илӗртӳллӗ парни евӗрех туйӑнать шап-шурӑ мерчен евӗр юр. Чуна та асамлӑх кӗрсе вырнаҫать, юмахри евӗр туйӑнса каять. Юмахри асамлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Ку эрнере саламлӑ ҫырусем патне хаваспах куҫатпӑр. Аннеҫӗм, санпа курса калаҫсан хӗвел те ӑшӑрах пӑхать, уйӑх та ҫутӑрах ҫутатать. Ӗҫсем те ӑнса пыраҫҫӗ. Сан пата ӑшӑ тӑван киле килсен чун савӑнать. Пурнӑҫра малашне ырри ҫеҫ пулса пырассӑн туйӑнать. Мӗншӗн тесен кӑмӑлу та, сӑмаху та ылтӑн. Пирӗн хисеплӗ те юратнӑ мӑшӑр, анне, кукамай, асанне Елизавета Кузьминична Волкова хӗр чухнехи хушамачӗ Малова Канаш районӗнчи Сиккасси ялӗнче Татьянӑпа Кузьма Маловсен ҫемйинче 1934 ҫулхи раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ҫемьере вӗсем пиллӗкӗн пӗртӑван пулнӑ, икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр. Ашшӗне вӑрҫа илсе кайсан мӗн пӗчӗкрен пурнӑҫӑн терт-нушине туйса ӳснӗ, ӗҫ тӗлне пӗлнӗ. Хуҫалӑхри пӗр ӗҫрен те юлман пирӗн анне. Ӗҫчен ҫын малалла тӗллевлӗн пӑхнине ӑнкарнӑ вӑл. Кун-ҫул малалла шунӑ, Сиккасси ялӗнчи кӳршӗ урам каччипе Николай Васильевич Волковпа 1949 ҫулта паллашса 10 ҫул туслӑ калаҫнӑ. Ӑна ҫар хӗсметне ӑсатса ярса кӗтсе илнӗ. 1954 ҫулхи раштав уйӑхӗнче Сиккассинчи тӗп больницӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Инфекци уйрӑмӗнче вӑй хунӑран 50 ҫула ҫитсен тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ, ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫапах та ӗҫсӗр ларас темен вӑл. 1996 ҫулччен вӑй хунӑ. 1959 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче вӗсем ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Ӗмӗр-ӗмӗрех хурлӑхра та, савӑнӑҫра та юнашар пулса пӗрле ӗмӗр ирттерме сӑмах панӑ. Виҫӗ ача ҫуратса, ӳстерсе, вӗрентсе ура ҫине тӑма пулӑшнӑ. Эпир, унӑн мӑшӑрӗ Николай Васильевич, икӗ хӗрӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, сакӑр кӗҫӗн мӑнукӗ, Волковсен, Гавриловсен, Саликовсен, Ручкинӑсен ҫемйисем, хӑти тӑхлачисем, тӑванӗсем, кӳршисем кӑмӑлтан саламласа юрӑпа чунне уҫасҫӗ, кӑмӑлне тупасчӗ тетпӗр. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сӑмах чӗлхе вӗҫӗнче, шухӑш чӗре тӗпӗнче. Чӗре тӗпӗнчи сӑмахпа сывлӑх сунатпӑр сире наци телевидени ӗҫченӗсем. Саламсен кӑларӑмне ӑшӑ кӑмӑлпа хатӗрлесе куракансем патне ҫитернӗшӗн чун хӗпӗртет. Паян пирӗн савӑнмалли сумлӑ сӑлтав пуррине пӗтӗм тӗнче илтмелли ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ пӗлтерес терӗмӗр. Ытарайми ҫыннӑмӑр, юратнӑ анне, кукамай, асанне, Елчӗк районӗнчи Хӑвӑлҫырма ялӗнче пурӑнакан Лидия Ивановна Антонова чӳк уйӑхӗн 29-мӗшӗнче хӑйӗн ҫуралнӑ кунне кӗтсе илчӗ. Лидия Ивановна пирки пӗр сӑмахпа ҫеҫ калаймӑн. Ун пек ҫынсем тӗнчере нумаях та мар пулӗ. Вӑл питӗ ӗҫчен, тарават, пысӑк чунлӑ ҫын. Ҫак илемлӗ паллӑ кун ячӗпе эпир ӑна ӑшшӑн саламлатпӑр. Малашнехи пурнӑҫра ӑнӑҫусем, юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал, ҫемьере тату пурнӑҫ тата сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр, телей сунатпӑр. Ырӑ пурнӑҫ ҫӑлтӑрӗ йӑлтӑр-йӑлтӑр ҫиҫтӗр умӑнта. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсем пурнӑҫланма ҫӑлкуҫ таппи пек вӑй-хӑват пултӑр. Умри ҫула ырӑ тӗллев ҫутаттӑр. Ачусенчен курис пархатар. Хальхи пекех ан усӑнтӑр ҫунатӑр. Ан ватӑл эсӗ, ан чирле. Куллен хавас утса ҫӳре. Ялан пул пирӗнпе пӗрле. Йышра тулли кӗрекере. Саламласа юратнӑ мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗшӗсем, мӑнукӗсем. Ҫавӑн пекех нумай пулмасть аттемӗрӗн Виталий Александрович Антоновӑн та ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Аттемӗре те кӑмӑлтан саламлатпӑр. Тавах сире, аттепеле анне пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн, вӑй-хӑватӑра шеллеменшӗн. Сире тав туса юрӑ янратӑр эфирта. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене ҫӗре чух хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланар ӑна йывӑр чух юратар аннене ҫӗре чух Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх аякки ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратар аннене чӗре чух хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратар аннене чӗре чух хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр. Кун, телейлӗ кун, апла телей виҫесӗр пултӑр. Хӗллехи шӑплӑхра кайӑксен юрри те илтӗнмест, тӗрлӗ тӗслӗ чечек илемпе киленме май ҫук. Анчах ҫак вӑхӑт пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр ҫут тӗнчене килнипе паллӑ. Пуҫри шухӑша, чӗрери савӑнӑҫа палӑртса эпир юратнӑ хӑтана, Ҫӗмӗрле районӗнчи Эскетен ялӗнче пурӑнакан Николай Антонович Улисова 60 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн хӑта питӗ маттур, хастар, пыл хурчӗ пек ӗҫчен, тӑрӑшуллӑ, ӑста алӑллӑ, патвар, ырӑ кӑмӑллӑ та йӑрӑ ҫын. Николай Антоновичпа унӑн мӑшӑрне Лидия Геннадьевнӑна пысӑк тав сӑмахӗ каласа ҫӗре ҫити пуҫӑма таятпӑр. Вӗсем пире валли юратнӑ кӗрӳ Сашӑна ӳстернӗ-ҫке. Ӑна тивӗҫлӗ ҫын пулса ӳстернӗшӗн тав тӑвас килет. Пурнӑҫра чи кирли пӗр-пӗрне пулӑшма пултарни. Хисеплӗ Николай Антонович пурне те пулӑшма тӑрӑшать. Ун пирки пурте ырӑ сӑмах ҫеҫ калаҫҫӗ. Хисеплӗ хӑта Николай Антонович, Турӑ парнеленӗ ӗмӗрӗн сукмакне такӑрлатма юман пек ҫирӗп сывлӑх, таса ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, хӗвел ӑшшипе киленсе пурӑнма ырлӑх сунатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫлантӑр, ӑнӑҫу санпа юнашар ҫӳретӗр. Ӗмӗр сакки вӑрӑм пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, эсӗ пирӗншӗн чи лайӑх хӑта. Ырӑ сунса салам яракансем Канаш районӗнчи Мӑкӑр ялӗнчи хӑтипе тӑхлачи Владимирпа Светлана Максимовсем, Людмила Семеновапа Александр Сорокина шӑрантаракан Алла купӑс парӑр-ха юрӑ пултӑр парне. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Ут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Мӗне лекрен купӑспа кӗтсе илнӗ уява. Кӗрекере юрапа саламланӑ тӑвана. Тус-тӑвана пуҫтарса туй пуҫланӑ ял-йышпа. Ҫамрӑксене пил парса ташша тухнӑ купӑспа. Алла купӑс парса ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Салтакне те ыр сунса ӑсатнӑ хут купӑспа. Унӑн ҫепӗҫ кӗввипе сывпуллашнӑ савнипе. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Пурнӑҫра чи илемли тӑвансемпе савӑнни, пӗрне-пӗри юратни, килӗштерсе пурӑнни. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Хут купӑс. Ҫут тӗнчере чи юратнӑ ҫыннӑмӑра, хаклӑ та ытарайми аттене, ӑш пиллӗ кукаҫине, ырӑ кӑмӑл та пултаруллӑ хуняҫана, Элӗк районӗнчи Элӗк салинче пурӑнакан Петр Аркадьевич Трифонова 60 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе чи ӑшӑ та ырӑ сӑмахсемпе саламлама васкатпӑр. 1958 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Аркадийпа Людмила Трифоновсен ҫемйинче Петр ятлӑ ывӑл ҫуралать. Ҫулсем иртнӗ. Петр Аркадьевич Пенза облаҫӗнчи Заречный хулинче ҫӗр хӗсметӗнче тӑнӑ. Ҫулсем иртсен яш каччӑ мӑшӑрланнӑ. Туслӑ ҫемьере икӗ хӗр кун ҫути курнӑ. Пурнӑҫ тӑршшӗпе Шупашкарти виҫҫӗмӗш автотранспорт предприятинче 20 ҫула яхӑн автобус водителӗ пулса ӗҫленӗ. Хӑйӗн ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа, тӑрӑшуллӑ пурнӑҫланӑран пӗрре мар тав хучӗсене тивӗҫнӗ. Ӗҫ стажӗ унӑн 30 ҫултан иртсе каять. Паянхи кун Петр Аркадьевич Ульяна, Даниил, Таисия мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнать. Хаклӑ ҫыннӑм мар, эпир сана ҫунат парса вӗҫтернӗшӗн, пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн, телей пӳлесе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Тавах сана ырӑ кӑмӑлушӑн, пулӑшу пама ялан хатӗр пулнӑшӑн, ырӑ ӗҫӳсемшӗн. Ҫут ҫанталӑкӑн кашни илемлӗ кунӗпе киленсе, савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ӗҫӳ-хӗлӳ яланах ӑнӑҫтӑр, Турӑ сана нумай ҫул пурӑнма пилетӗр. Эпир сана чунтан юрататпӑр. Чӗререн саламласа икӗ хӗрӗ, икӗ кӗрӳшӗ, виҫӗ мӑнукӗ тата мӗнпур тӑванӗсем. Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн. Куҫҫульпе калас сӑмаха каласчӗ, чуна ҫӑрапа питӗрсе хурас марччӗ. Пыл пек тутлӑ сӑмахсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ парнелесе пулсан пирӗн пата Чӑваш Ен наци телевиденине ҫитсемӗр. Эпир Шупашкар хулинчи Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр. Чипер пурӑнӑр.